Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nong nangchethang klong Karbi Lun Lamarjan along cheparjan dun theknei nei abangphu atum akehai Prince Ronghang lapen akehai Prince Engleng alanglitum puthot non Karbi Lun Lamarjan kimi along cheparjan dun-ikji do. Labangso Lun Lamarjan amen lake Ara. Neke kangrilo de, ne phirphar chinine, jirpi atum tame kangri kangkrang saidelo pini ke. Abang ko-an lo ne patrep-et sitame. Labangso lunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nong nangchethang klong Karbi alunjir kelun theknei nei ase kejumenei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Labangso lunjir music kepipon lake nong nangchethang klong music director abangphu akehai Horen Tokbi. Labangso Lun Lamarjan aputhak akehai Sonjit Ronghang lapen ke akehai Generalson Hanse alangli kopisi pachinipon-ik ma nanglitum arjupon-ik tha. Aphrangsi kadokave kachinghon solangdo arat do-an aphan ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Neli nangtum aphan ison birta kimi nangkethanji ning hang do. Labang ke tomehet nangtum asapso music arjulong chom ta thekpo, tahaipo. Lasi Ser Production pen kepaklangpon isi lunjir do Ara pu, nangtum athengno klangdap prangpo. Lasi labangso Ara ke isi item song, item song pusi bang chipupu ho. Lasi labangso project along nanglitum kadokave kachinghon solangdo arat do-an kanghon kipi support bidi suri nangpidunpo pusi ning theparpiklo. The nangtum kedamtang an setame pura nang support dunlo, ning sampik anlo. Lasi son thakthaksi labangso alun along setame nangcherap chetodunpo pusi ning thepik an lapen te nangtum aphan ning chethepik. Lalo lasi mohor kene abang ke nangchengponpo, lasi non nangklanglo pulotangte nangtum share-ikpo lapen lang-ikpo pusi ning thelo. Oh, Ser Production ahin pen jo project kimi si dengponlo non, project ta ketheneilo. Nangtum prapjin pen Ara pu album langpon longpo don atum. Set up lap le ya. Taralangso lo. Lasi prapjin pen langpon longpo dei. Labangso Lun Lamarjan nonsi mohor kenep pon pangchengpon-ik bomlang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lun Lamarjan Ser Production Music YouTube channel along sitame langpon-ik longdap prangpo. Lasi ilitum kadokave sitame labangso Lun Lamarjan kelangpon-ik longji aphan chonghongpon-ik dinglonang. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelangpon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pon-ik avelo. Kardom.